À Monsieur Perk de Michel Lenz. Enregistré pour LibriVox.org. À Monsieur Perk, ministre protestant à Amsterdam, pour son livre sur le pays de Luxembourg. Tu vins, et à peine en deçà de la frontière, tu ne pus te dire par quel charme puissant le Luxembourg t'avait fasciné, et tu pris le bâton du voyageur pour commencer tes pérégrinations. Tous les petits coins tu les as parcourus, depuis le nord jusqu'au sud. Tu as escaladé nos montagnes pour y boire notre air si frais. Ton chaud enthousiasme a admiré ce qui partout t'entourait. Dans les ruines des châteaux tu t'es reposé pour te livrer à tes rêves, quand elles te parlaient du joug et de la tyrannie des temps passés. Tu es descendu dans les vallées où l'Alzette, l'assur et lourd, et le ruisseau argenté passe en dansant à travers notre belle nature, et tu as écouté comment l'esprit, cet esprit moderne, appelle le progrès par le char de feu, et élève des châteaux forts à la liberté. Et partout où ton pied t'a conduit, tu as entendu battre le cœur du peuple luxembourgeois, que tu as tout de suite su comprendre, comme sa langue, son amour de la patrie, ses rêves ardents de liberté, sa franchise, son activité, sa fidélité, et tu t'es senti ici comme chez toi. Alors tu déposes le bâton du voyageur pour prendre la plume en main, et ce que tu as trouvé de beau et de grand dans ma patrie, tu l'écris dans le vrai langage du poète, avec la noblesse de la pensée, et c'est pour cela que ton nom résonne si sympathiquement chez nous. En mars 1885. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À Ninon, de Paul de Musset, enregistré par LibriVox.org. Je vous ai raconté comment mon pauvre cœur, un matin fut guéri d'une longue souffrance, comment l'amour lassé, cachant l'indifférence, d'une tendre amitié, prit le masque trompeur. Ce cœur si bien guéri tombe en votre puissance, mais vous, douce Ninon, je vous aime sans peur, car dans notre amitié l'amour a pris naissance, comme un arbre greffé donne une double fleur. Laissons d'autres s'aimer comme on se fait la guerre, ne craignons pas de suivre une marche contraire, nous saurons nous guider en nous donnant la main. Notre ivresse n'est pas une humeur passagère, l'un sur l'autre appuyés jusqu'à l'heure dernière, faisons de nos amours un jour sans lendemain. Fin du poème, enregistré par Maya. Cet enregistrement est du domaine public. À quoi je songe de Victor Hugo, enregistré pour LibriVox.org. À quoi je songe, hélas, loin du toit où vous êtes, enfant, je songe à vous, mes jeunes têtes, espoir de mon été déjà penchant et mûr, rameaux dont tous les ans l'ombre croît sur mon mur, douces âmes à peine au jour épanouies, des rayons de votre aube encore tout éblouis. Je songe aux deux petits qui pleurent en riant et qui font gazouiller sur le seuil verdoyant comme deux jeunes fleurs qui se heurtent entre elles. Leur jeu charmant mêlé de charmantes querelles. Et puis, père inquiet, je rêve aux deux aînés qui s'avancent déjà de plus de flots baignés, laissant pencher parfois leur tête encore naïve, l'un déjà curieux, l'autre déjà pensive. Seul et triste au milieu des chants des matelots, le soir sous la falaise à cette heure où les flots, s'ouvrant et se fermant comme autant de narines, mêlent au vent des cieux mille haleines marines, où l'on entend dans l'air d'ineffables échos, qui viennent de la terre ou qui viennent des eaux. Ainsi je songe, à vous, enfants, maisons, familles, à la table qui rit, au foyer qui pétille, à tous les soins pieux que répandent sur vous votre mère si tendre et votre aïeul si doux. Et tandis qu'à mes pieds s'étend couvert de voiles le limpide océan,
ce miroir des étoiles, tandis que les rochers laissent errer leurs yeux de l'infini des mers à l'infini des cieux. Moi, rêvant à vous seul, je contemple et je sonde l'amour que j'ai pour vous dans mon âme profonde. Amour doux et puissant qui toujours m'est resté, et cette grande mer est petite à côté. Fin du poème, enregistré par Laure. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À une enfant taciturne, d'Auguste Villiers de l'Isle-Adam, enregistré pour LibriVox.org. J'ai perdu la forêt, la plaine, et les fraises avrées d'autrefois. Donne tes lèvres, leur haleine, ce sera le souffle des bois. J'ai perdu l'océan morose, son deuil, ses vagues, ses échos. Dis-moi n'importe quelle chose, ce sera la rumeur des flots. Sans repos, sans ombre amicale, front lourd sous le soleil, je fuis. Oh, cache-moi dans ton sein pâle, ce sera le calme des nuits. Fin du poème, enregistré par Darou. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À une femme poète d'Armand Sylvestre, enregistré pour LibriVox.org. À une femme poète. Vous qui, d'un mal divin par la muse blessée, apaisez vos ennuis sous le rythme vainqueur, et, pour mieux endormir le bruit de votre cœur, laissez chanter en vous une lyre offensée. Vous qui, dans le jardin vermeil de la pensée, d'une distraite main cueillez la rime en fleurs, et sentez naître en vous une voix cadencée, partout où resplendit le sang ou la couleur. Oh, vous avez raison d'aimer la poésie, car une part des cieux par elle est ressaisie, et le néant humain reprend quelque fierté. Oh, vous avez raison de chanter, étant belle, car, à nos doigts meurtris, la musique rebelle se fait clémente aux lèvres d'or de la beauté. Fin du poème. Enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'aurore boréale de William Chapman. Enregistré pour LibriVox.org. À Monsieur Louis Bélanger. La nuit d'hiver étend son aile diaphane sur l'immobilité morne de la savane, qui regarde monter dans le recueillement la lune à l'horizon, comme un saint sacrement. L'azur du ciel est vif, et chaque étoile blonde brille à travers les fûts de la forêt profonde. La rafale se tait, et les sapins glacés, comme des spectres blancs, penchent leurs fronts lassés. Sous le poids de la neige, étincelant dans l'ombre, la savane s'endort dans sa majesté sombre, pleine du saint émoi qui vient du firmament. Dans l'espace nul bruit ne trouble, un seul moment, le transparent sommeil des gigantesques arbres, dont les troncs sous le givre ont la pâleur de marbre. Seul le craquement sourd d'un bouleau qui se fend sous l'invincible effort du grand froid triomphant, rompt d'instant en instant le solennel silence du désert qui poursuit sa rêverie immense. Tout à coup vers le nord du vaste horizon pur, une rose lueur émerge dans l'azur, et fluides claviers dont les étranges touches battent de l'aile ainsi que des oiseaux farouches, éparpillant partout de diamants dans l'air, elle envahit le vague océan de l'éther. Aussitôt ce clavier zébré d'or et d'agate se change en un rideau dont la blancheur éclate, dont le repli moelleux, aussi prompt que l'éclair, ondule follement sur le firmament clair. Quel est ce voile étrange, ou plutôt ce prodige? C'est le panorama que l'esprit du vertige déroule à l'infini de la mer et des cieux, sous le souffle effréné d'un vent mystérieux. Dans un écroulement d'ombre,
et de lumière. Le voile se déchire, et des larges rivières, des perles et d'onyx roulent dans le ciel bleu. Et leurs flots tout tachés de volutes de feu s'écrasent et trouant des archipels d'opales, déferlent par-dessus une montagne pâle, des nuages pareils à des vaisseaux ancrés dans les immensités des golfes éthérés, et puis, rejaillissant sur des vapeurs compactes, inondent l'horizon des roses cataractes. Le voile en un clin d'œil se reforme plus beau, lové comme un serpent, flottant comme un drapeau. Plus rapide 100 fois qu'un jet pyrotechnique, il fait en pétillant un sabbat fantastique et met en mouvement des milliers de soleils à travers des brouillards transparents et vermeils, comme cristallisés dans la plaine éthérée. Quelquefois on dirait une écharpe nacrée qu'un groupe de houris secouerait en volant dans l'incommensurable espace étincelant. Tantôt on le prendrait pour le réseau de toiles que Prométhée étend pour saisir les étoiles, ou pour le tablier sans bornes dans lequel les anges vanneraient des roses sur le ciel. Et la forêt regarde, enivrée, éblouie, se dérouler au loin cette scène inouïe. Et l'orignal, le mufle en avant, tout tremblant, les 4 pieds cloués sur un mamelon blanc, l'œil grand ouvert, au bord de la savane claire, fixe depuis longtemps l'auréole polaire, poudroyant de ses feux le céleste plafond, et son extase fauve en 2 larmes se fond. Fin du poème, enregistré par Maya. Cet enregistrement est du domaine public. Le bourreau de Joseph-Guillaume Barthes, enregistré pour LibriVox.org. Dans l'ombre d'un cachot, avec la mort assis, ayant pour courtisan la honte et les soucis, un être pâle, affreux, à la bouche béante, dont l'âme est un volcan et l'œil une tourmente, attend, pour s'enivrer du sang d'un criminel, l'heure de l'immoler sur son immonde autel. Et son livide front, où s'est empreint le crime, se penchant froidement, semble sonder l'abîme où son atroce main, homicide instrument, entasse, l'âme sourde au râle du mourant, les maudits de la loi qui font honte à la terre, et que chaque an l'on voue au hideux cimetière. Sur un cadavre froid, étranglé de ses mains, ce spectre ignominieux qui fait peur aux humains règne comme la mort en convoitant sa proie. Dans le sang qui jaillit, il retrempe sa joie. Ses bras prostitués étreignent les mourants. Il savoure l'angoisse et les gémissements. Sans amis, sans parents, vagabond, sans patrie, dans le meurtre et le sang, il retrouve sa vie. Ce valet d'échafaud, cet opprobre vivant, ce monstre à face d'homme, au regard satanique, qui goûte en l'agonie un plaisir frénétique, que la potence, ô Dieu, réclame pour amant, est-il marqué du sceau de ma même origine? Porte-t-il dans son cœur une essence divine? Son fratricide bras fut-il formé par toi? A-t-il un cœur qui bat, une âme comme moi? A-t-il un sein de pierre ou des entrailles d'homme? Vil proscrit, protégé par tout son déshonneur, qui boit du sang humain pour raviver son cœur.
J'ai peur d'avoir souillé la bouche qui le nomme. Fin du poème, enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le café de Joseph Berchoux, enregistré pour LibriVox.org. Le café vous présente une heureuse liqueur, qui d'un vin trop fumeux chassera la vapeur. Vous obtiendrez par elle, en désertant la table, un esprit plus ouvert, un sang-froid plus aimable. Bientôt, mieux disposé par ses puissants effets, vous pourrez vous asseoir à de nouveaux banquets. Elle est du dieu des vers, honorée et chérie. On dit que du poète elle sert le génie, que plus d'un froid rimeur, quelquefois réchauffé, a dû de meilleurs vers au parfum du café. Il peut du philosophe égayer les systèmes, rendre aimables, badins, les géomètres même. Par lui, l'homme d'État, dispos après dîner, forme l'heureux projet de nous mieux gouverner. Il peut, de l'astronome éclaircissant la vue, l'aider à retrouver son étoile perdue. Aux nouvellistes, enfin, il révèle parfois les intrigues des cours et les secrets des rois, l'aide à rêver la paix, l'armistice, la guerre, et lui fait pour 6 sous bouleverser la terre. Fin du poème, enregistré par Rémi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Chant de l'âme dans la nuit obscure de Juan de la Cruz. Traduction en vers français par un des frères des écoles chrétiennes. Enregistré pour LibriVox.org. Chant de l'âme dans la nuit obscure. Dans une ténébreuse nuit, languissante d'angoisse et d'amour enflammé, à l'insu de tous et sans bruit, oh, quelle heureuse et douce destinée! Je quittais ma maison paisible et bien fermée. Sûr, à travers l'obscurité, par l'escalier secret sortant, dissimulé, oh, suprême félicité! Je marchais seul et par l'ombre voilée, ma maison dans la paix demeurait isolée. En cette nuit de vrai bonheur, où nul ne surveillait ma démarche prudente, je ne voyais d'autre lueur pour me guider dans ma course ascendante que celle qu'en mon cœur l'amour rendait ardente. Celle-là seule me guidait, plus sûre qu'à midi quand le soleil rayonne, vers le séjour où m'attendait, qui, je sais bien, et que mon cœur soupçonne, à l'endroit où les yeux n'aperçoivent personne. Ô claire nuit qui me guidiez, plus aimable 100 fois que l'aurore embaumée, ô nuit douce, vous accordiez le bien-aimé joignant la bien-aimée en lui pour jamais transformée. Sur mon cœur déjà tout fleuri, ce cœur qui pour lui seul se gardait sans partage, il se reposait, attendri. De mon amour je lui donnais le gage. Des cèdres l'éventail l'aérait davantage. L'air pur traversait le créneau, quand ses cheveux épars ondoyaient sous la brise, et sa main où brillait l'anneau s'abandonnait sur mon cou, grâce exquise, et mes sens suspendus d'amour j'étais éprise. Je demeurais et m'oubliais, et sur le bien-aimé j'inclinais mon visage. Tout disparut, et désormais, laissant tout soin après un tel partage, j'oubliais tout parmi les lys. Quel doux présage! Fin du poème, enregistré par Christiane Jehanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public.
La chauve-souris de Victor Hugo. Enregistré pour LibriVox.org. Fille de la nuit brumeuse, pourquoi voles-tu ainsi sur ma tête avec tes ailes noires et froides? Edda. Que me veux-tu? Un ange planait sur mon cœur et tu l'as effrayé? Viens donc, je te chanterai des chansons que les esprits des cimetières m'ont apprises. Mathurin, Bertram. Oui, je te reconnais. Je t'ai vu dans mes songes, triste oiseau, mais sur moi, vainement tu prolonges les cercles inégaux de ton vol ténébreux. Des spectres réveillés portent ailleurs les messages. Va! Pour craindre tes noirs présages, je ne suis point coupable, et ne suis point heureux. Attends qu'enfin la Vierge à mon sort asservie, que le ciel, comme un ange, envoya dans ma vie, de ma longue espérance est couronné l'orgueil. Alors, tu reviendras, troublant la douce fête, joyeuse déployer tes ailes sur ma tête, ainsi que deux voiles de deuil. Sœur du hibou funèbre et de l'orfraie avide, mêlant le houx lugubre au nénuphar livide, les filles de Satan t'invoquent sans remords. Fuis l'abri qui me cache et l'air que je respire. De ton ongle hideux ne touche pas ma lyre, de peur de réveiller des morts. La nuit, quand les démons dansent sous le ciel sombre, tu suis le cœur magique en tournoyant dans l'ombre. L'hymne infernal t'invite au conseil malfaisant. Fuis, car un doux parfum sort de ces fleurs nouvelles. Fuis, il faut à tes mornes ailes l'air du tombeau natal et la vapeur du sang. Qui t'amène vers moi? Viens-tu de ces collines où la lune s'enfuit sur de blanches ruines? Son front est comme toi sombre dans sa pâleur. Tes yeux, dans leur route incertaine, ont donc suivi les feux de ma lampe lointaine? Attiré par la gloire, ainsi vient le malheur? Sors-tu de quelque tour qu'habite le vertige, nain bizarre et cruel qui sur les monts voltige, prête au feu du marais leur errante rougeur, rit dans l'air, de grands pins courbes en criant les cimes, et chaque soir, rôdant sur le bord des abîmes, jette au vautour du gouffre un pâle voyageur? En vain autour de moi ton vol qui se promène sème une odeur de tombe et de poussière humaine. Ton aspect m'importune et ne peut m'effrayer. Fuis donc, fuis, ou demain je livre aux yeux profanes ton corps sombre et velu, tes ailes diaphanes, dont le pâtre conteur orne son noir foyer. Des enfants se joueront de ta dent furieuse. Une vierge viendra, tremblante et curieuse, de son rire craintif t'effrayer à grand bruit. Et le jour te verra, dans le ciel exilé, à 1000 oiseaux joyeux mêlés, d'un vol aveugle et lourd, chercher en vain la nuit. Avril 1822. Fin du poème. Enregistré par Rémi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le coffret de Georges Rodenbach. Enregistré pour LibriVox.org. Le coffret. À ma mère. Ma mère, pour ses jours de deuil et de soucis, garde dans un tiroir secret de sa commode un petit coffre en fer rouillé de vieille mode, et ne me l'a fait voir que 2 fois jusqu'ici. Comme un cercueil, la boîte est funèbre et massive, et contient les cheveux de ses parents défunts dans des sachets jaunis au pénétrant parfum, qu'elle vient quelquefois baiser le soir, pensive. Quand sont mortes mes sœurs blondes, on l'a rouvert pour y mettre des pleurs,
et 2 boucles frisées. Hélas, nous ne gardions d'elle, chaîne brisée, que ces 2 anneaux d'or dans ce coffret de fer. Et toi, puisque ton front vers le tombeau se penche, ô mère, quand viendra l'inévitable jour où j'irai dans la boîte enfermer à mon tour un peu de tes cheveux, que la mèche soit blanche. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les derniers adieux d'Alexandre Dumas, enregistré pour LibriVox.org. Aux accents solennels des cloches ébranlées, qui jettent dans les airs de funèbres volées, aux flots tumultueux de ce peuple empressé, apprenez que la mort a visité le trône, et sur un front qu'en vain protégeait la couronne, vient de poser son doigt glacé. Au fer de ses drapeaux inclinés vers la terre, au bruit de ses mousquets, dont l'adieu militaire simule sur la tombe un reste de combat, dites au lit d'honneur au sein de la victoire. Un soldat est tombé dans l'orgueil de sa gloire, gloire à la cendre du soldat. Un chant religieux de la colline antique descend-il jusqu'à vous, funéraire et rustique. Mêlez vos chants aux chants des pâtres du hameau, car au dernier asile où reposent ses pères, un villageois porté dans les bras de ses frères va chercher un simple tombeau. Aux marches de l'église, au feu mourant des cierges, voyez-vous ce cercueil qu'environnent des vierges, que couvre un voile blanc jonché de blanches fleurs. Jeune et belle au matin de sa belle journée, une vierge tomba, la rose est moissonnée. À la rose donnez des pleurs. Parmi tous ces adieux que le trépas réclame, lequel plus doucement vient émouvoir votre âme? Est-ce le voile blanc ou l'hymne villageois? Aux braves qui n'est plus, est-ce l'adieu des braves, ou les pleurs mensongers de ce troupeau d'esclaves qui suit la dépouille des rois? Fin du poème, enregistré par Laure. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le désir d'Albert Merat, enregistré pour LibriVox.org. Le désir. La bonté du soleil n'apaise pas nos yeux. Nous avons les prés clairs où l'eau met des buées, les collines aux plis charmants continués, et des bandes couleur de perles au bord des cieux. Nos chênes sont si hauts, si vaillants et si vieux qu'ils connaissent la foudre et parlent aux nuées. Les forêts de 100 ans que l'on n'a pas tuées sont les chœurs où l'accord des voix chante le mieux. D'où vient qu'ayant l'odeur vive des matinées, les pourpres du couchant dans le ciel entraînées, les molles nuits d'été qui s'allument pour nous, nous sentions nos désirs s'enfler comme des voiles. Pourquoi les horizons sont-ils d'un bleu si doux? Pourquoi chercher au loin de nouvelles étoiles? Fin du poème, enregistré par Dagobert. Cet enregistrement fait partie du domaine public. En automne, de François Copé, enregistré pour LibriVox.org. En automne, quand de la divine enfant de Norvège, tout tremblant d'amour, j'osais m'approcher, il tombait alors des flocons de neige. Comme un martinet revole au clocher, quand je la revis, plein d'ardeur plus forte, il tombait alors des fleurs de péché. Ah, je te maudis, exil qui l'emporte, et me veut du cœur l'espoir arraché. Il ne tombe plus que des feuilles mortes. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Épithalame de Georges Rodenbach, enregistré pour LibriVox.org. Épithalame à Edmond L.
Edmond, te souvient-il de nos jeunes années, de ce temps encore proche et qui semble lointain, où tous deux nous tenions nos têtes inclinées sur ces livres méchants de grec et de latin? Mais voici qu'aujourd'hui tu prends un autre livre, le livre le plus pur et le plus gracieux, le livre de l'amour, dont rien ne désenivre, et qu'on lit sur la terre en se croyant aux cieux. Avec la femme jeune et fidèle qui t'aime, sous le double flambeau de ses yeux éclatants, tu vas le déchiffrer, cet éternel poème que l'amour met aux mains des époux de 20 ans. Ce poème est touchant. Parfois il désenchante ceux qui n'ont pas au cœur le culte du foyer. Mais toi, je te sais bon, et je la sais charmante. La grâce et la bonté font bien de s'allier. Le fond, c'est la bonté, la forme, c'est la grâce. Une œuvre faite ainsi plaît jusqu'au dénouement. Étant à l'épilogue, on reprend la préface, et le plaisir est neuf, comme au premier moment. Tu l'aimeras ce livre où l'honneur se propage, car ce sera la bonne et vieille édition, et des enfants joyeux tourneront chaque page, mêlant leurs frais sourires à ton émotion. Lisez-le donc longtemps, tous deux, près du vieux père, qui vous voyant heureux oubliera son ennui, et pour faire naître à son foyer prospère la gaieté d'autrefois, lisez-le comme lui. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'étoile disparue de André Van Asselt, enregistré pour LibriVox.org. Épigraphe. Stella Prius superis fulgebas. Aussonne, épigramme 136. Dans l'azur du ciel, elle glisse et passe et s'évanouit, et mes yeux encore cherchent dans l'espace sa lueur charmante à travers la nuit. Douce étoile, hélas, de tes sœurs sans nombre, le voilà qui luit tout le cœur joyeux, et la nuit te prend, dans son voile sombre, comme un oiseleur un oiseau des cieux. Rose épanouie à quelque arbre étrange, qui dans l'air étend ses rameaux de feu, rayonnant joyau du collier d'un ange, diamant tombé du manteau de Dieu. En ce grand désert, océan sans bornes, dont les aigles vont arpenter le seuil, te voilà roulant, pâle, éteinte et morne, entraînant, qui sait, tout un monde en deuil. Oh, j'avais aussi dans ma nuit un astre, dont les doux rayons éclairaient mes yeux, mais un jour, ô cruel désastre, pour jamais il a disparu des cieux. 12 août 1857. Fin du poème, enregistré par Pauline Latournerie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La femme de Charles Lévesque, enregistré pour LibriVox.org. Et la femme est si belle et si douce en ses mœurs, source de pureté qui nous donne la vie, un ange sur la terre à qui Dieu nous confie pour faire notre joie et nous rendre meilleurs. Tu la vois à genoux auprès de ton berceau, lever les yeux au ciel, enfant, elle est ta mère. Ses larmes, ses soupirs t'éloignent du tombeau. Dieu, prolongeant tes jours, exauce sa prière. Et toi, tu te fais homme, et sur ton noble front rayonne la fierté, l'amour de la patrie. Au fait des honneurs, on proclame ton nom. Combien tu dois de soins à ta mère chérie. Au milieu des plaisirs que t'offre le hasard, tu vois encore ta sœur, riante jeune fille,
enlacé à ton bras, demander ton regard, sa beauté plaît à tous, son innocence brille. Vierge, tendre et naïve, elle veut ton amour fraternel qui remplit sa pensée, et t'offre sa candeur qui te paie au retour limpide et vivifiante, ainsi que la rosée. Mais la plus sainte chose est l'épouse que Dieu te remet à l'autel entre toutes choisies. Son pur tressaillement t'anime d'un doux feu. Tu goûtes le bonheur, jouis de sa poésie. Homme, oh, tu dois l'aimer, tu sais son dévouement. L'éclat de ses attraits charme ton existence. Tombe donc à ses pieds et fais-lui le serment qu'à son âme soumis, elle aura ta constance. Et toi, devenu père, au jour de ton désir, qui connais ton devoir en ce moment d'ivresse, tu promets au Seigneur d'oublier le plaisir pour ceindre ton enfant d'une vive tendresse. Ah, sème sur ses pas les plus brillantes fleurs, orne-la de vertu, épanche le calice qui donne tant de joie et remplit de douceur la Vierge en son printemps pour qu'elle ne périsse. Car la femme est si belle et si douce en ses mœurs, source de pureté qui nous donne la vie. Un ange sur la terre à qui Dieu nous confie pour faire notre joie et nous rendre meilleurs. Fin du poème, enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La fête du peuple, de Joseph Lenoir. Enregistré pour LibriVox.org. Femmes de mon pays, blondes et brunes filles, aux flottantes mantilles, hommes aux fronts amis, venez, la fête est belle, splendide, solennelle. C'est la fête du peuple, et nous sommes ses fils. Quand il veut d'une fête, le peuple ceint sa tête, ses épaules, ses reins, l'érable et sa couronne. L'écharpe qu'il se donne, quoique noble, rayonne moins que sa gaieté franche et ses regards sereins. C'est la fête du peuple, accourez-y nos maîtres, vous qui, pour son suffrage, avez tendu la main. C'est la fête du peuple, allez, que vos fenêtres, de leurs riches pavois, ombragent son chemin. Cette bannière qui déploie nos couleurs sur l'or et la soie, n'est-elle pas bien belle à voir? Dirait-on pas que cette brise qui fait ployer sa lance grise anime son beau castor noir? Ami, j'ai vu de douces choses, des filles, des perles, des roses, mais pour se contenter, il faut voir ce navire aux pleines voiles qui s'élance vers les étoiles, disant « Je voguerai plus haut ». Quand il a déroulé les plis de ses bannières, quand le parvis du temple a brui sous son pied, le peuple était sublime. Oh, j'aime les prières et les chants de ce temple où tout homme s'assied. C'est la fête du peuple, et son mâle génie, après les durs labeurs, demande les plaisirs. Il lui faut des festins, des bals, de l'harmonie. Les parfums du banquet apaisent ses désirs. Blondes et brunes filles, femmes de mon pays, aux flottantes mantilles, hommes au front amis, venez, la fête est belle, splendide, solennelle. C'est la fête du peuple, et nous sommes ses fils. Fin du poème enregistré par Mika. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La jeune veuve de Jean de La Fontaine.
Enregistré pour LibriVox.org. La jeune veuve. La perte d'un époux ne va point sans soupir. On fait beaucoup de bruit, et puis on se console. Sur les ailes du temps, la tristesse s'envole. Le temps ramène les plaisirs. Entre la veuve d'une année et la veuve d'une journée, la différence est grande. On ne croirait jamais que ce fût la même personne. L'une fait fuir les gens, et l'autre a mille attraits. Au soupir, vrais ou faux, celle-là s'abandonne. C'est toujours même note et pareil entretien. On dit qu'on est inconsolable. On le dit, mais il n'en est rien, comme on verra par cette fable, ou plutôt par la vérité. L'époux d'une jeune beauté partait pour l'autre monde. À ses côtés, sa femme lui criait « Attends-moi, je te suis, et mon âme, aussi bien que la tienne, est prête à s'envoler. » Le mari fait seul le voyage. La belle avait un père, homme prudent et sage. Il laissa le torrent couler. À la fin, pour la consoler, « Ma fille, lui dit-il, c'est trop verser de larmes. Qu'a besoin le défunt que vous noyiez vos charmes? Puisqu'il est des vivants, ne songez plus aux morts. Je ne dis pas que tout à l'heure une condition meilleure changeant des noces ses transports, mais après un certain temps, souffrez qu'on vous propose un époux beau, bien fait, jeune, et toute autre chose que le défunt. « Ah !» dit-elle aussitôt, « un cloître est l'époux qu'il me faut. » Le père lui laissa digérer sa disgrâce. Un mois de la sorte se passe. L'autre mois, on l'emploie à changer tous les jours quelque chose à l'habit, au linge, à la coiffure. Le deuil enfin sert de parure, en attendant d'autres atours. Toute la bande des amours revient au colombier. Les jeux, les ris, la danse ont aussi leur tour à la fin. On se plonge soir et matin dans la fontaine de jouvence. Le père ne craint plus ce défunt tant chéri. Mais comme il ne parlait de rien à notre belle, « Où donc est le jeune mari que vous m'avez promis ?» dit-elle. Fin de la fable La jeune veuve de Jean de La Fontaine. Enregistré par Cocotte. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les de Gugemer de Marie de France. Enregistré pour LibriVox.org. On devrait retenir en général le récit des grandes choses qui se sont passées. Je vous avouerai, sire, qu'en traitant une bonne matière, je crains toujours de manquer mon sujet. C'est la vie de Marie. Elle pense qu'il n'appartient de faire parler de grands personnages qu'à celui qui n'a pas cessé d'être vertueux. Lorsque dans un pays il existe une personne respectable de l'un ou l'autre sexe, elle trouve des envieux qui, par des rapports calomnieux, cherchent à lui nuire et à ternir sa réputation. Ces jaloux ressemblent aux mauvais chiens qui mordent en trahison les honnêtes gens. Je veux démasquer et poursuivre ces misérables qui ne veulent et ne disent que du mal des autres. Le conte suivant, dont les Bretons ont fait un lait, est de la plus grande vérité. Je le rapporte entièrement d'après les écrits de ces peuples, et en prévenant que cette aventure arriva fort anciennement dans la petite Bretagne. Au temps du règne d'Artus, ce prince eut parmi ses vassaux un baron appelé Oridial, qui était seigneur de Léon. Le roi l'estimait fort pour sa vaillance. De son mariage étaient nés 2 enfants, un fils et une fille, nommés Gugemer et Nogan. Doués d'une figure charmante, ils étaient l'idole de leurs parents. Quand Oridial vit son fils en âge, il l'envoya auprès d'Artus pour apprendre l'état des armes. Le jeune homme se distingua tellement par sa valeur et par la franchise de son caractère qu'il mérita d'être armé chevalier par le grand Artus, qui, en cette occasion, lui fit présent d'une superbe armure. Gugemer veut aller chercher des aventures et avant son départ, il fait de riches présents à toutes les personnes de sa connaissance. Il se rend dans la Flandre pour faire ses premières armes, parce que ce pays était presque toujours en guerre.
J'ose assurer d'avance qu'à cette époque, on ne pouvait trouver un meilleur chevalier dans la Lorraine, la Bourgogne, la Gascogne et l'Anjou. Il avait néanmoins un défaut, c'était de n'avoir pas encore songé à aimer. Cependant, il n'y avait ni dame ni demoiselle qui, s'il en eût témoigné le désir, ne se fût fait honneur d'être sa mie. Quoique même plusieurs d'entre elles lui eussent, sur cet objet, fait des avances, cependant, il n'aima point. Personne ne pouvait concevoir pourquoi Gugemer ne voulait point céder à l'amour. Aussi, chacun craignait-il qu'il ne lui arrivât malheur. Après nombre de combats, d'où il sortit toujours avec avantage, Gugemer voulut retourner dans sa famille, qui, depuis longtemps, désirait le revoir. Après un mois de séjour, il eut envie d'aller chasser dans la forêt de Léon. Dans ce dessein, il appelle ses chevaliers, ses veneurs, et à l'aube du jour, ils étaient dans le bois. S'étant mis à la poursuite d'un grand cerf, les chiens sont découplés, les chasseurs prennent les devants, et Gugemer, dont un jeune homme portait l'arc, les flèches et la lance, voulait lui porter le premier coup. Entraîné par l'ardeur de son coursier, il perd la chasse, et dans l'épaisseur d'un buisson, il aperçoit une biche, toute blanche, ornée de bois, laquelle était accompagnée de son faon. Quelques chiens qui l'avaient suivi attaquent la biche. Gugemer bande son arc, lance sa flèche, blesse l'animal au pied et le fait tomber. Mais la flèche, retournant sur elle-même, vient frapper Gugemer à la cuisse, si violemment que la force du coup le jette à bas de cheval. Étendu sur l'herbe, auprès de la biche, qui exhalait ses plaintes, il lui entend prononcer ces paroles. « Ah Dieu, je suis morte, et c'est toi, vassal, qui en es la cause. Je désire que dans ta situation, tu ne trouves jamais de remède à tes maux, ni de médecin pour soigner ta blessure. Je veux que tu ressentes autant de douleur que tu en fais éprouver aux femmes, et tu n'obtiendras de guérison que lorsqu'une amie aura beaucoup souffert pour toi. Elle endurera des souffrances inexprimables, et telles qu'elles exciteront la surprise des amants de tous les âges. Au surplus, retire-toi et me laisse en repos. » Gugemer, malgré sa blessure, est bien étonné de ce qu'il vient d'entendre. Il réfléchit et délibère sur le choix de l'endroit où il pourrait se rendre afin d'obtenir sa guérison. Il ne sait à quoi se résoudre, ni à quelle femme il doit adresser ses vœux et ses hommages. Il appelle son varlet, lui ordonne de rassembler ses gens et de venir ensuite le retrouver. Dès qu'il est parti, le chevalier déchire sa chemise et bande étroitement sa plaie. Puis, remontant sur son coursier, il s'éloigne de ce lieu fatal sans vouloir qu'aucun des siens l'accompagne. Après avoir traversé le bois, il parcourt une plaine et arrive sur une falaise au bord de la mer. Là était un havre où se trouvait un seul vaisseau dont Gugemer reconnut le pavillon. Ce bâtiment, qui était d'ébène, avait les voiles et les cordages en soie. Le chevalier fut très surpris de rencontrer une nef dans un lieu où il n'en était jamais arrivé. Il descend de cheval et monte ensuite avec beaucoup de peine sur le bâtiment, où il comptait rencontrer les hommes de l'équipage, et où il ne trouva personne. Dans une des chambres était un lit enrichi de dorures, de pierres précieuses, de chiffres en ivoire. Il était couvert d'un drap d'or, et la grande couverture, faite en drap d'Alexandrie, était garnie de martres zibelines. La pièce était éclairée par des bougies que portaient 2 candélabres d'or, garnis de pierreries d'un prix considérable. Fatigué de sa blessure, Gugemer se met sur le lit. Après avoir pris quelques instants de repos, il veut sortir. Mais il s'aperçoit que le vaisseau, poussé par un vent propice, était en pleine mer. Inquiet de son sort, souffrant de sa blessure, il invoque l'Éternel et le prie de le conduire à bon port. Le chevalier se couche et s'endort pour ne se réveiller qu'au lieu où il doit trouver un terme à ses maux. Il arrive vers une ville ancienne, capitale d'un royaume dont le souverain, homme fort âgé, avait épousé une jeune femme. Craignant certain accident, il était extrêmement jaloux. Tel est l'arrêt de la nature, que tout vieillard soit jaloux, et que, lorsqu'ils épousent de jeunes femmes, on ne soit nullement étonné de ce qu'elles leur soient infidèles. Sous le donjon était un verger fermé par une muraille en marbre vert et bordé par la mer. La seule porte qui servait d'entrée était gardée nuit et jour. On ne pouvait y entrer du côté du rivage qu'au moyen d'un bateau. Pour que sa femme fût plus exactement surveillée, le jaloux lui avait fait construire un appartement dans la tour.
Sur les murs, on avait peint Vénus, déesse de l'amour, et représenté comment doivent se comporter les amants heureux. D'un autre côté, la déesse jetait dans les flammes le livre où Ovide enseigne le remède pour guérir d'amour, déclarant avec indignation qu'elle ne favoriserait jamais ceux qui liraient cet ouvrage et qui en pratiqueraient la morale. La dame avait près d'elle sa nièce, jeune personne qu'elle aimait beaucoup. Celle-ci accompagnait sa tante toutes les fois qu'il lui prenait envie de sortir et la reconduisait ensuite au logis. Un vieux prêtre aux cheveux blancs avait seul la clé de la tour, et indépendamment de son âge, il se trouvait hors d'état d'alarmer un jaloux, autrement il n'eût pas été accepté. Outre la messe qu'il disait tous les jours, notre prêtre servait encore à table. À l'issue de son dîner, la dame, voulant se promener, emmena sa nièce avec elle. Tournant les yeux du côté de la mer qui baignait le bord du jardin, elle aperçoit le vaisseau qui cinglait à pleine voile de son côté. Ne voyant personne sur le pont, elle fut effrayée et voulut prendre la fuite. Mais la jeune personne, naturellement plus hardie et plus courageuse que sa tante, parvint à la rassurer. Lorsque le vaisseau fut arrêté, elle ôte son manteau et descend dans la nef. Elle n'aperçoit personne à l'exception de Gugemer étendu sur le lit où il dormait encore. À la pâleur de son teint, au sang dont il était couvert, elle s'arrête et le croit mort. La pucelle retourne aussitôt vers sa tante et lui fait part de ce qu'elle venait de voir. La dame répondit « Retournons sur le champ au vaisseau, et si le chevalier a cessé de vivre, nous le ferons ensevelir par notre vieux chapelain. » Dès qu'elle fut entrée dans le bâtiment, la dame aperçut le chevalier dont elle plaignit le malheur et déplora la perte. Elle s'avance, lui met la main sur le cœur et le sent battre. Aussitôt Gugemer se réveillant, salue la dame qui pleurait. Celle-ci s'empresse de lui demander quel est son nom, sa patrie, par quel hasard il est venu dans ce pays, et enfin s'il a été blessé à la guerre. « Madame, dit-il, je vais vous dire la vérité tout entière. Je suis de la petite Bretagne. Étant allé chasser hier, je blessai une biche blanche. La flèche revenant sur elle-même est venue me frapper la cuisse avec tant de violence que je pense ne pouvoir jamais être guérie. Cette biche m'annonça que ma blessure ne se fermerait que lorsque j'aurais rendu une femme sensible à mon amour. Dès que j'eus entendu mon arrêt, sortant du bois, je vins sur les bords du rivage, où trouvant ce vaisseau, je fis la folie d'y entrer, et bientôt je me vis en pleine mer. Je suis arrivé près de vous, et j'ignore le nom du pays et de cette ville en particulier. Ah, belle dame, daignez me conseiller dans mon infortune. Je ne sais où aller, et je suis hors d'état de gouverner mon vaisseau. Beau sire, je vous donnerai volontiers les renseignements que vous demandez. Cette ville et les contrées qui l'environnent appartiennent à mon mari, homme riche et de grande naissance, mais très vieux, et de plus extrêmement jaloux. Il m'a renfermée dans cette enceinte, dont la seule porte, toujours fermée, est gardée par un vieux prêtre. Jamais je ne sortirai de ce lieu sans l'ordre de mon époux. J'ai près d'ici mon appartement et ma chapelle, et cette jeune personne partage l'ennui de ma solitude. Au surplus, si cela vous est agréable, venez demeurer avec nous, nous aurons soin de votre personne. À cette proposition, Gugemer s'empresse de remercier la dame et accepte l'offre qui vient de lui être faite. Il se dresse sur son lit, ses dames l'aident à marcher et le conduisent à la tour. On lui donne le lit et la chambre de la jeune personne, et sitôt qu'il fut arrivé, elles lui lavèrent et bandèrent sa plaie. Les soins les plus tendres sont prodigués à Gugemer, mais bientôt Amour lui fait une blessure bien plus dangereuse. À mesure que la première se fermait et se cicatrisait, l'autre prenait un caractère bien différent. Il oublie son ancien mal, sa patrie, mais il soupire sans cesse. Qu'il serait heureux s'il savait que son ardeur est partagée. Resté seul, il s'abandonnait à ses réflexions et voyait bien que si la dame ne venait à son secours, il mourrait infailliblement. « Que ferai-je » disait-il. « J'irai vers elle et lui découvrirai ma flamme. Je la prierai d'avoir pitié d'un malheureux abandonné qui n'a de conseil de personne. Oui, si elle rejette mes vœux, si je ne puis dompter son orgueil, il ne me reste qu'à mourir de langueur.
Bientôt, changeant d'avis, il prend le parti de se taire et de cacher ses souffrances. Le sommeil fuit loin de sa paupière, il ne fait que soupirer et se plaindre nuit et jour. Sa pensée lui rappelle les appas de sa belle, ses grâces, ses beaux yeux, et surtout cette bouche charmante, et ces douces paroles qui lui portent au cœur. Il lui crie merci, et peu s'en faut qu'il ne l'appelle à son secours. Il croit toujours la voir et lui parler. Quel eût été le bonheur de Gugemer s'il eût connu les sentiments de la dame! Que d'inquiétude il se fût épargné, et ces souffrances qui avaient effacé l'incarnat de son teint. Si le chevalier ressentait les maux d'amour, ils étaient également ressentis par la dame. Aussi inquiète que son amant, dont elle partageait les sentiments, la belle, qui ne pouvait dormir, s'était levée de grand matin. Elle se plaint des souffrances qu'elle endure. Sa nièce, qui lui tenait compagnie, s'aperçut de l'amour que sa tante portait au chevalier. Elle ignore si ce dernier partage les doux sentiments qu'on a pour lui. Afin de s'en éclaircir, elle profite de l'instant où sa tante était à la chapelle pour interroger Gugemer. À cet effet, elle se rend près de lui. Le chevalier, après l'avoir fait asseoir devant le lit, lui demande où était sa dame et pourquoi elle s'était levée de si grand matin. Craignant d'avoir commis une indiscrétion, il s'arrête et soupire. « Sire chevalier, dit la pucelle, vous aimez et vous avez tort de cacher votre amour. D'ailleurs, il n'y aurait rien que de très honorable pour vous si vous obteniez la tendresse de ma tante. Cet amour est parfaitement bien assorti. Vous êtes tous deux beaux, aimables et jeunes. Ah, cher ami, je suis si fortement épris que je deviendrai le plus malheureux des hommes si je ne suis pas secouru. Conseillez-moi, douce amie, et veuillez m'apprendre ce que je dois espérer. » La jeune personne, du ton le plus affectueux, s'empressa de rassurer le chevalier et lui promit de le servir de tout son pouvoir dans ce qu'il voudrait entreprendre, tant elle est bonne et serviable. Dès qu'elle eut entendu la messe, la dame désira savoir des nouvelles de son amant et s'informer de ce qu'il faisait. Elle appelle sa nièce parce qu'elle veut avoir un entretien secret avec Gugemer, entretien d'où doit dépendre le bonheur de sa vie. Après s'être rendus dans l'appartement de Gugemer, les deux amants se saluent réciproquement, et tous deux, intimidés, osent à peine parler. L'embarras du chevalier est d'autant plus grand qu'il est étranger, qu'il ignore les usages du pays où il est venu. Il craint aussi de commettre une indiscrétion, qui lui enlèverait les bonnes grâces de Samy et la forcerait à se retirer. Qui ne découvre son mal est bien plus difficile à guérir. Amour est une plaie intérieure qui ne laisse rien apercevoir au dehors. C'est un mal qui dure longtemps parce qu'il est naturel. Je sais qu'il en est plusieurs qui tournent en plaisanterie les souffrances d'amour. Ainsi pensent ces hommes discourtois qui sont jaloux des gens heureux et qui vantent partout leur bonne fortune. Non, ils ne savent ce que c'est que l'amour. Ils ne connaissent que la méchanceté, le libertinage et la débauche. De son côté, la dame qui aimait tendrement le chevalier n'ignorait pas que, lorsqu'on trouve un ami sincère et vrai, on doit le chérir et faire tout ce qu'il peut désirer. Enfin, l'amour donne à Gugemer le courage de découvrir à Samy toute la violence de sa passion. « Je meurs pour vous, dit-il, daignez m'accorder votre amour, et si vous rejetez ma tendresse, je n'ai d'autre espoir que la mort. Ah, de grâce, je vous en supplie, ne me refusez pas. » Belle amie, un instant, je vous prie, une pareille demande à laquelle je ne suis pas accoutumée mérite réflexion. Pardon, madame, si mon discours peut vous blesser. Vous n'ignorez pas, sans doute, qu'une coquette doit se faire longtemps prier pour accorder ses bonnes grâces, afin de ne pas se découvrir et d'éviter de faire soupçonner ses intrigues. Lorsqu'une femme bien née, tout à la fois aimable, jolie et spirituelle, voit un homme de son rang qui lui convient, loin de le refuser, elle acceptera volontiers son hommage, et leur union sera déjà ancienne lorsqu'elle sera connue. La dame, persuadée de la vérité de ce discours, accorda au chevalier le don d'amoureuse merci, et depuis ce jour ils furent heureux. Depuis 1 an et demi, nos deux amants jouissaient d'un parfait bonheur, mais la fortune cessa de leur être favorable. Sa roue tourne, et en peu d'instants elle porte au-dessus celui qui était dessous. Ils en firent la triste expérience, car ils furent aperçus.
par un beau jour d'été, nos deux amants, réunis dans la même couche, s'entretenaient de leurs amours et se confondaient dans leurs embrassements. La dame, prenant la parole, dit « Mon doux ami, de sinistres pressentiments m'annoncent que je vous perdrai et que nous serons découverts. Mais si vous venez à mourir, je ne veux plus vivre. Et si vous vous échappez, vous pourrez faire une autre conquête, et j'en périrai de chagrin. Ah, si j'étais forcée de vous quitter, non seulement je ne ferais point d'autre ami, mais je n'aurais plus ni joie, ni repos, ni paix. Pour vous donner un gage de ma foi, vous allez me remettre votre chemise. J'y ferai un pli dans un des coins. Promettez-moi de n'aimer que la personne qui pourra le défaire. » Le chevalier remet sa chemise à la dame. Elle fait un nœud arrangé de telle manière qu'il ne pouvait être défait à moins de déchirer le linge ou de le couper. De son côté, le chevalier prend une ceinture nouée d'une façon particulière, l'attache autour du corps de sa maîtresse, en cache les boucles, et celle-ci lui jure de n'aimer jamais que la personne qui pourra la dénouer sans rien casser ni rompre. Ils avaient raison d'en agir ainsi, car dans la journée ils furent découverts par un maudit chambellan que l'époux envoyait à sa femme. Il attendait le moment où il pourrait entrer et remplir l'objet de sa mission, lorsque, regardant à travers la fenêtre, il aperçut Gugemer. Ayant terminé, il s'empresse de retourner vers son maître pour lui faire part de cette découverte. À cette nouvelle, le vieillard, transporté de fureur, prend avec lui 3 de ses serviteurs, les conduit à l'appartement de sa femme, dont il fait briser la porte. Le premier objet qu'il aperçoit est le chevalier. Dans un mouvement dont le mari n'est pas le maître, il donne l'ordre de s'emparer du coupable et de le faire mourir. Gugemer, peu effrayé de sa menace, se saisit d'une grosse perche de sapin sur laquelle on étendait du linge. Par son assurance et son courage, il contient les assaillants qui n'osent avancer. Après l'avoir beaucoup regardé, le mari demande à Gugemer son nom, son pays, et comment il a fait pour s'introduire dans son château. Le chevalier raconta naïvement son aventure depuis l'instant où il blessa la biche jusqu'à ce moment. Le mari doute de la vérité du récit qu'il vient d'entendre. S'il trouve le vaisseau qui avait amené le chevalier, il le forcera à se rembarquer sur le champ. « Plût à Dieu, ajouta-t-il, que tu puisses te noyer. » En effet, s'étant rendus au port, ils aperçurent le bâtiment près du rivage. Gugemer y entre, et la fée, sa protectrice, le conduit dans son pays. Je laisse à penser quel était le chagrin de notre chevalier. Absent de sa maîtresse, dont il est peut-être éloigné pour toujours, il pleure et soupire. Dans son désespoir, il prie le ciel de le faire mourir, surtout s'il perd l'objet qu'il aime plus que la vie. Il réfléchissait encore à toute l'étendue de son malheur lorsque le vaisseau entra dans le port d'où il était parti la première fois. Il prit terre aussitôt, s'empressa de descendre parce qu'il était près de son pays. À peine était-il débarqué qu'il fit la rencontre d'un jeune homme dont il avait soigné l'enfance. Ce jeune homme accompagnait un chevalier et menait en laisse un cheval de bataille tout équipé. Gugemer l'appelle et le jeune homme, reconnaissant son seigneur, s'empresse de lui offrir un coursier. Il retourne dans sa famille où il est parfaitement bien reçu. Afin de le fixer dans le pays et de dissiper la mélancolie dans laquelle il était plongé, ses amis veulent lui donner une épouse. Mais Gugemer s'en défendit en déclarant qu'il ne prendrait aucune femme, soit par amour ou par richesse, que celle qui pourrait défaire le pli de la chemise. Quand cette nouvelle fut répandue dans la Bretagne, tout ce qu'il y avait de filles et de femmes à marier vint pour tenter l'aventure, mais aucune n'en put venir à bout. Pendant ce temps, l'objet des amours de Gugemer, la dame infortunée, gémissait dans un cachot, où l'avait fait mettre son mari, d'après les conseils d'un de ses courtisans. Renfermée dans une tour de marbre, elle passait le jour dans la tristesse, et les nuits étaient plus tristes encore. Personne ne pourrait raconter toutes les peines qu'elle essuya pendant plus de 2 ans qu'elle y resta. Elle songeait sans cesse à son amant. « Ah, Gugemer, je vous ai vu pour mon malheur, mais je préfère la mort plutôt que de souffrir plus longtemps. Cher ami, si je peux parvenir à m'échapper, j'irai à l'endroit où vous vous êtes embarqué pour me précipiter dans la mer. » Elle avait à peine achevé ces paroles qu'elle se lève et vient à la porte, où elle n'aperçoit ni verrou ni serrure. Profitant de l'occasion, elle sort de suite, se rend sans obstacle au port où elle trouve le vaisseau qui avait conduit son amant. Il était amarré à la roche d'où elle voulait se précipiter dans les flots. Elle s'embarque sur le champ,
mais une réflexion vient modérer la joie qu'elle ressent d'avoir obtenu la liberté. Son ami n'aurait-il pas péri? Cette idée lui fait tant de mal qu'elle est prête à s'évanouir et qu'elle la force à s'asseoir. Le vaisseau vogue et s'arrête dans un port de la Bretagne, vers un château parfaitement bien fortifié. Il appartenait au roi Mériadius, qui pour lors était en guerre avec des princes, ses voisins. Il s'était levé de grand matin parce qu'il voulait envoyer un détachement pour ravager les terres de ses ennemis. En regardant par une croisée, il aperçut le vaisseau qui approchait. Suivi d'un chambellan, il s'empresse de se rendre au port et de monter à bord. Mériadus, voyant la beauté de la dame, la prend pour une fée, la saisit par le manteau et la conduit dans son château. Enchanté de l'aventure, le monarque est peu curieux d'apprendre comment cette beauté est venue seule dans la nef. Il lui suffit de savoir qu'elle est de haut parage. Épris de ses charmes, plus que je ne le pourrais dire, Mériadus ordonne à sa jeune sœur d'avoir les plus grands égards pour la dame. Il lui fait donner les vêtements les plus riches. Mais la dame est toujours plongée dans la tristesse. Peu touchée des soins et de l'empressement de Mériadus, qui la requiert souvent d'amour, elle lui montre la ceinture et lui annonce qu'elle n'aimera jamais que celui qui pourra dénouer cette ceinture, sans la déchirer. Mériadus, piqué au vif, apprend à la dame que dans le pays, il y avait un chevalier fort renommé qui ne voulait prendre femme à cause d'une chemise dont le pan droit était plié d'une façon particulière. Je ne serais point étonné, madame, d'apprendre que c'est vous qui avez fait ce pli. Peu s'en fallut que la dame perdit l'usage de ses sens lorsqu'elle entendit cette nouvelle. Mériadus la retint dans ses bras et coupa le lacet de sa robe. Il entreprit de dénouer la ceinture, mais lui, ses courtisans et tous les chevaliers du pays échouèrent dans leur entreprise. Dans l'espoir de rencontrer la personne qui devait mettre fin à l'aventure, Mériadus fait publier un grand tournoi. Il s'y rendit un grand nombre de chevaliers, en tête desquels se trouvait Gugemer. Il était prié d'y venir comme ami et comme compagnon d'armes, parce que Mériadus avait besoin de son secours. Aussi avait-il plus de 100 chevaliers à sa suite, qui furent parfaitement bien reçus et qui logèrent dans la tour. Dès qu'ils furent arrivés, Mériadus envoya 2 chevaliers, prier sa sœur de descendre avec la belle dame à la ceinture. Elles entrèrent bientôt couvertes de riches vêtements et se tenant par la main. Quelqu'un appela Gugemer, et sitôt que la dame, qui était pâle et pensive, entendit nommer son amant, elle fut prête à défaillir. Elle fut même tombée à terre si la jeune personne ne l'eût retenue. Le chevalier se leva à l'approche de sa belle, la regarda fixement et l'entraînant un peu à l'écart, il lui dit « Ne serait-ce pas ma douce amie, mon bonheur, mon espérance, ma vie, la belle dame qui tant m'aima? Mais d'où vient-elle? Qui peut l'avoir conduite dans ces lieux? Où s'égare ma tête? Ce ne peut pas être elle. Souvent les femmes se ressemblent, et votre vue bouleverse toutes mes idées. Oh, cette ressemblance me fait battre le cœur, et je ne puis m'empêcher de frémir et de soupirer. Je veux absolument m'en convaincre et l'interroger. » Gugemer, après avoir embrassé la dame, la fait asseoir et prend place à son côté. Mériadus, fort inquiet, n'avait pas perdu un seul de leurs mouvements. Prenant un air riant, il prie Gugemer d'inviter la belle inconnue à tenter l'épreuve de la chemise. « Avec plaisir, » répond le chevalier, qui donne l'ordre de l'aller chercher. Le chambellan apporte la chemise, Gugemer la prend et la remet à la dame, qui reconnut aussitôt le nœud qu'elle avait fait elle-même. Elle n'ose cependant le défaire, parce que son cœur éprouve la plus grande agitation. Mériadus, dont l'inquiétude était bien plus grande, l'invite à tenter l'aventure. Sur son invitation, la dame prend la chemise et la déploie sur le champ. On ne peut se figurer l'étonnement de Gugemer, il ne peut douter que cette femme ne soit sa maîtresse. Et il ose à peine en croire ses yeux. « Est-ce bien vous, tendre ami, qui êtes devant moi? Laissez-moi, je vous prie, examiner une chose. » Alors, lui portant la main sur le côté, il s'aperçoit qu'elle porte la ceinture qui doit servir à leur reconnaissance. « Ah, belle amie, dites-moi de grâce par quel hasard heureux je vous trouve en ce pays. Qui peut vous y avoir amené? » Aussitôt, elle lui raconta les peines et les tourments qu'elle avait endurés, son emprisonnement, sa résolution de se détruire, sa délivrance, son voyage et son arrivée chez Mériadus, qui la comblait d'honneur, mais qui la requérait sans cesse d'amour. « Réjouissez-vous, mon ami, votre amante vous est rendue. »
Gugemer se lève aussitôt, et s'adressant à l'assemblée, il dit « Beau seigneur, daignez m'écouter. Je viens de retrouver mon ami, que je croyais avoir perdu pour toujours. Je prie donc Mériadus de me la rendre, et pour le remercier, je deviendrai son homme lige. Je m'engage à le servir pendant 2 ou 3 ans avec 100 chevaliers que je soudoierai. » « Cher ami, répond Mériadus, la guerre que je soutiens ne m'a pas encore réduit au point de pouvoir accepter l'offre que vous me faites. J'ai trouvé cette belle dame, je l'ai accueillie, je la garderai, et malheur à qui voudra me la disputer. » Après cette déclaration, Gugemer fait monter tous ses chevaliers. Devant eux, il défie Mériadus, et il part avec la douleur de quitter encore Samy. Il n'est aucun des seigneurs venus pour le tournoi qu'il n'emmène avec lui. Chacun d'eux lui fait la promesse de le suivre partout où il ira, et de regarder comme traître celui qui manquerait à son serment. La troupe se rend le soir même chez le prince, avec lequel Mériadus était en guerre, qui les loge et les reçoit à bras ouverts. Ce secours lui fait espérer d'avoir bientôt la paix. Le lendemain, dès l'aube du jour, les troupes se mettent en marche sous la conduite de Gugemer. On assiège le château dont il veut absolument se rendre maître. La place investie de toutes parts est bientôt réduite. Enfin, on s'empare du château qu'on détruit. Mériadus est tué. Après tant de dangers et de peines, Gugemer retrouve son ami qu'il conduit dans ses terres. Du conte que je viens de rapporter, les Bretons ont composé le lait de Gugemer. Il se chante avec accompagnement de harpe et de vielle, et l'air en est bon à retenir. Fin du poème, enregistré par Christiane Jehanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Lait du chèvrefeuille de Marie de France, enregistré pour LibriVox.org. J'aurai beaucoup de plaisir à raconter le lait du chèvrefeuille, mais je veux auparavant vous apprendre pourquoi il fut fait. Vous saurez donc que je l'ai entendu réciter plusieurs fois, et que je l'ai même trouvé en écrit. Je parlerai de Tristan, de Samy, Iseut, la blonde, de leur amour extrême qui leur causa tant de peine, et de leur mort qui eut lieu le même jour. Le roi Marc, fort irrité contre son neveu, le chassa de son royaume, parce qu'il aimait la reine, dont il était tendrement aimé. Tristan revint dans le South Wales, sa patrie, où il demeura pendant 1 année. L'éloignement de sa belle, l'ennui de l'absence, le conduisaient insensiblement au tombeau. Ne vous étonnez pas de l'état du chevalier. Tous ceux qui aiment loyalement ressentent les mêmes douleurs quand ils éprouvent des maux pareils. Pour dissiper son chagrin, Tristan quitte sa patrie et se rend dans la Cornouaille, province que la belle Iseut habitait. Voulant se dérober à tous les regards, il habitait une forêt de laquelle il ne sortait que le soir. Et quand venait la nuit, il allait demander l'hospitalité à des paysans, puis s'informait près d'eux des nouvelles de la ville et de la cour, et de ce que faisait le roi. Ceux-ci lui répondirent qu'ils avaient entendu dire que les barons bannis de la cour s'étaient réfugiés à Tintagel, que le roi, au fête de la Pentecôte, tiendrait dans cette ville une cour plénière extrêmement belle, où l'on devait beaucoup s'amuser. Enfin que la reine devait y assister. Tristan fut d'autant plus enchanté de ce qu'il venait d'apprendre que la reine devait infailliblement traverser la forêt pour se rendre à Tintagel. En effet, le roi et son cortège passèrent le lendemain. Iseut ne devait pas tarder à venir. Mais comment lui apprendre que son amant est si près d'elle? Tristan coupe une branche de coudrier, la taille carrément et la fend en 2. Sur chaque côté de l'épaisseur, il écrit son nom avec un couteau, puis met les 2 branches sur le chemin à peu de distance l'une de l'autre. Si la reine aperçoit le nom de son ami, ainsi que cela lui était déjà arrivé, il n'y a pas de doute qu'elle ne s'arrête. Elle devinerait sur-le-champ qu'il avait longtemps attendu pour la voir. D'ailleurs, elle ne peut ignorer que Tristan ne peut vivre sans Iseut, comme Iseut ne peut vivre sans Tristan. Il vous souvient, disait-il en lui-même, de l'arbre au pied duquel est planté du chèvrefeuille. Cet arbuste monte, s'attache et entoure les branches. Tous 2 semblent devoir vivre longtemps, et rien ne paraît pouvoir les désunir. Si l'arbre vient à mourir,
le chèvrefeuille éprouve sur-le-champ le même sort. Ainsi, bel ami, est-il de nous. Je ne puis vivre sans vous, comme vous, sans moi. Et votre absence me fera périr. La reine, montée sur un palefroid, arrive enfin. Le bâton, sur lequel était écrit le nom de son ami, frappe ses regards. Elle voit le nom de Tristan, qui ne peut être éloigné. Mais comment se dérober à cette suite de chevaliers qui l'accompagnent? Elle fait arrêter le cortège sous prétexte de profiter de la beauté du lieu et de se reposer. Elle défend de la suivre, ses ordres sont exécutés, et bientôt elle est loin de sa suite. Son amie, Brangienne, la confidente de ses amours, est la seule qui la suive. À peine entrée dans le bois, Iseult vit devant elle celui qu'elle aimait plus que la vie. Dieu, quel bonheur, et que de choses à se dire après une aussi longue absence. Elle lui fait espérer un prompt retour, et d'obtenir sa grâce auprès du roi son époux. Combien j'ai souffert de votre exil, mais, cher ami, il est temps de nous quitter, et je ne le puis sans répandre des pleurs. Adieu, je ne vis que dans l'espérance de vous revoir bientôt. Iseult alla rejoindre sa suite, et Tristan retourna dans le pays de Galles, où il demeura jusqu'à son rappel. De la joie qu'il avait éprouvée en voyant son ami, et du moyen qu'il avait inventé à cet effet, de la promesse qu'elle lui avait faite, de tout ce qu'elle lui avait dit, Tristan, qui pinçait supérieurement de la harpe, en fit un lait nouveau. Les Anglais le nomment Gottlieb, et les Français le chèvrefeuille. Voici la vérité de l'aventure que vous venez d'entendre, et que j'ai mise en vers. Fin du poème, enregistré par Christiane Jehanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le lion de l'Atlas de Théophile Gautier, enregistré pour LibriVox.org. Le lion de l'Atlas. Dans l'Atlas, je ne sais si cette histoire est vraie, il existe, dit-on, de vastes blocs de craie, mornes escarpements par le soleil brûlés. Sur leurs flancs, les ravins font des plis de suaire. À leur base s'étend un immense ossuaire de carcasses à jour et de crânes pelés. Car le lion rusé, pour attirer le pâtre, le kabyle perdu dans ce désert de plâtre, contre le roc blafard frotte son mufle roux. Fauve comédien, il farde sa crinière, et s'inondant à flots de la pâle poussière, se revêt de blancheur ainsi que d'un burnous. Puis, au bord du chemin il rampe, il se lamente, et de ses crins monteurs fait ondoyer la menthe, comme un homme blessé qui demande secours. Croyant voir un mourant se tordre sur la roche, à pas précipités, le voyageur s'approche du monstre travesti qui hurle et geint toujours. Quand il est assez près, la main se change en griffe, un long rugissement suit la plainte apocryphe, et 20 crocs dans les chairs enfoncent leurs poignards. N'as-tu pas honte, Atlas, montagne aux nobles cimes, de voir tes grands lions, jadis si magnanimes, descendre maintenant à des tours de renards? Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La Panthère Noire de Lecomte de Lisle, enregistré pour LibriVox.org. Une rose lueur s'épand par les nuées. L'horizon se dentelle, à l'est, d'un vif éclair, et le collier nocturne, en perles dénouées, s'égrène et tombe dans la mer. Toute une part du ciel se vêt de molles flammes, qui l'agrafent à son faîte étincelant et bleu. Un pan traîne et rougit l'émeraude des lames, d'une pluie aux gouttes de feu. Des bambous éveillés où le vent bat des ailes, des litchis aux fruits pourpres et des canneliers, pétillent la rosée en gerbes d'étincelles, montent des bruits frais par milliers. Et des monts et des bois, des fleurs, des hautes mousses, dans l'air tiède et subtil, brusquement dilaté,
s'épanouit un flot d'odeurs fortes et douces, plein de fièvre et de volupté. Par les sentiers perdus au creux des forêts vierges, où l'herbe épaisse fume au soleil du matin, le long des cours d'eau vive encaissés dans leurs berges, sous de verts arceaux de rotin, la reine de Java, la noire chasseresse, avec l'aube, revient au gîte où ses petits, parmi les eaux luisants, miaulent de détresse, les uns sous les autres blottis. Inquiète, les yeux aigus comme des flèches, elle ondule, épiant l'ombre des rameaux lourds. Quelques taches de sang, éparses, toutes fraîches, mouillent sa robe de velours. Elle traîne après elle un reste de sa chasse, un quartier du beau cerf qu'elle a mangé la nuit, et sur la mousse en fleurs, une effroyable trace, rouge, et chaude encore, la suit. Autour, les papillons et les fauves abeilles effleurent à l'envi son dos souple du vol. Les feuillages joyeux de leurs 1000 corbeilles sur ses pas parfument le sol. Le python, du milieu d'un cactus écarlate, déroule son écaille, et, curieux témoin, par-dessus les buissons dressant sa tête plate, la regarde passer de loin. Sous la haute fougère, elle glisse en silence, parmi les troncs moussus s'enfonce et disparaît. Les bruits cessent, l'air brûle, et la lumière immense endort le ciel et la forêt. Fin du poème, enregistré par Darro. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Sonnet 32 d'Olivier de Magny. Enregistré pour LibriVox.org. Sonnet 32. Où prend l'enfant amour le fin or qui dora en 1000 crespillons ta tête blandissante? En quel jardin prit-il la rose rougissante qui le lys argenté de ton teint colora? La douce gravité qui ton front honora, les 2 rubis balais de ta bouche alléchante, et les raies de cet œil qui doucement m'enchante, en quel lieu les prit-il quand il t'en décora? Où prit amour encore ses filets et ses laisses, ses mains et ses appas que sans fin tu me dresses, soit parlant ou riant, ou guignant de tes yeux? Prit-il d'herme, de cypre, ou du lit de l'aurore, des rayons du soleil et des grâces encore, ses attraits et ses dons, pour prendre homme et Dieu? Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Spectacle rassurant de Victor Hugo. Enregistré pour LibriVox.org. Tout est lumière, tout est joie. L'araignée, aux pieds diligents, attache aux tulipes de soie ses rondes dentelles d'argent. La frissonnante libellule mire les globes de ses yeux dans l'étang splendide où pullule tout un monde mystérieux. La rose semble rajeunie s'accoupler au bouton vermeil. L'oiseau chante plein d'harmonie dans les rameaux pleins de soleil. Sa voix bénit le Dieu de l'âme, qui, toujours visible au cœur pur, fait l'aube, paupières de flamme, pour le ciel, prunelle d'azur. Sous les bois, où tout bruit s'émousse, le faon, craintif, joue en rêvant. Dans les verts écrins de la mousse, luit le scarabée, or vivant. La lune, au jour, est tiède et pâle, comme un joyeux convalescent. Tendre, elle ouvre ses yeux d'opale, d'où la douceur du ciel descend. La giroflée avec l'abeille, folâtre, en baisant le vieux mur. Le chaud sillon gaiement s'éveille, remué par le germe obscur. Tout vit et se pose avec grâce. Le rayon sur le seuil ouvert, l'ombre qui fuit sur l'eau qui passe, le ciel bleu sur le coteau vert. La plaine brille, heureuse et pure, le bois jase, l'herbe fleurit. Homme,
Ne crains rien, la nature sait le grand secret, et souris. Fin du poème, enregistré par Christiane Jeanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public.